Et bien, bonjour bon les amis, au plaisir de vous retrouver sur ma chaîne YouTube, une chaîne qui est en place depuis quelques temps déjà. Et voilà, il est temps pour moi de lancer officiellement cette chaîne YouTube, l'instant d'une escapade. Donc avant tout, je souhaite à tout le monde une belle transition de 2022 à 2023. Un bon début de nouveau cycle avec des belles choses, des belles vibrations pour cette année 2023 qui se présente à chacun de nous. Donc comme je le disais, je lance à ce jour officiellement la chaîne YouTube l'instant d'une escapade. Allez, c'est parti. Donc cette chaîne aura pour but de vous amener avec moi dans les endroits où je vais souvent, dans des endroits que je découvre encore au jour d'aujourd'hui, comme il y a 4 jours j'ai découvert un magnifique domaine que je dois aller explorer. Voilà, des endroits secrets, des endroits remplis de magie. Donc il y aura des endroits que j'ai pu trouver par moi-même, au détour d'un sentier, au détour d'une intuition, à la réception d'une intuition plutôt, et surtout aussi à la réception de certains signes, des endroits où j'ai pu aller découvrir aussi grâce aux guides spirituels et aux guides physiques, ces guides physiques que je peux rencontrer au détour d'une balade. Voilà, vous lancez la conversation, la connexion se fait, et puis voilà, on commence à vous délivrer des petits endroits où aller. Donc chaque fois qu'on vous explique ces endroits, c'est assez facile, hein. On vous dit au bout de la rue là-bas, au bout du chemin à droite, à la croix tu reprends à gauche. Quand tu vois la maison rouge à droite, tu continues tout droit. Mais bon, une fois sur place, bien évidemment, c'est compliqué de trouver l'endroit et par force et volonté, on le trouve finalement. Et puis là, il n'y a rien de plus magique. Les endroits où je vous amènerai, ça sera des endroits autant en forêt, comme ici. Voilà, des endroits pour vous faire sentir l'énergie. Ça sera avant tout des vidéos qui auront pour but de vous imprégner de l'énergie du moment, du lieu. Je vous amènerai aussi dans des endroits couverts, on va dire, style des chapelles, des maisons, tout ça. Bien sûr, toujours dans le respect du lieu, hein. Il n'y aura pas d'intrusion malsaine de ma part, hein. Tous les endroits où je vais aller, ils sont accessibles, hein. Bon, certes, des fois, entre vous et moi, il faut passer une clôture, hein. Il faut passer un panneau propriété privée, mais ça sera toujours dans le respect, bien évidemment, hein. Ensuite, il suffit juste d'un peu s'expliquer, si on tombe sur des personnes. Voilà, bon, voilà. Et ensuite, certains lieux, je vous conterai l'histoire du lieu. Alors, pour les informations historiques, vous avez des guides où vous pouvez tomber sur les infos, tout naturellement, sur des livres, sur Internet. Mais certains lieux, il n'y a rien en fait. Il n'y a pas d'histoire, ou à peine un peu. Et c'est vous sur place, c'est moi sur place. Avec les connaissances, avec toujours pareil, avec l'intuition, le ressenti, hein, les gens qui visualisent cette vidéo savent comment je fonctionne. Avec tout ce qui est ressenti, intuition et signes, on peut remonter l'histoire tout simplement, hein. Il suffit de 2 ou 3 symboles gravés dans le mur, il suffit de 2 ou 3 dates, voilà, et vous pouvez remonter l'histoire. Ensuite, comme je le disais, j'aurai affaire aussi aux guides physiques, hein, les locaux des lieux, surtout les anciens, hein, car si la pierre retient la mémoire, les anciens, les ancêtres, eux, c'est une encyclopédie de mémoire, donc allez à leur contact. Chut. Osis, viens ici. Bye, viens ici, viens. Osis, au pied. Quelque chose là. Viens là, Osis, viens. Donc voilà, entre vous et moi là, ça sera ça aussi des vidéos, hein. Ça sera de l'improvisation, des choses comme ça qui vont... là juste en face là-bas, il y a quelque chose, alors une petite bête, hein.
Donc ça sera ça aussi, hein, vous amener à la découverte de la faune et de la flore. Mais bon, avant tout, ça sera des lieux bien, bien spécifiques. Donc comme je le disais là juste avant l'intrusion de la bête sauvage, voilà, aller au contact donc des locaux. Donc bon, au début, souvent par expérience, ils sont un peu sur la pointe des pieds parce que bien évidemment, ils ont peur toujours de l'étranger. Mais bon, voilà, il faut savoir y faire, il faut les mettre en confiance. Et puis après, une fois que ça commence à parler, voilà, ça donne plein d'informations et c'est là où il y aura la magie et tout ce qui va avec sur les vidéos. Voilà mes amis, au plaisir vraiment de lancer officiellement cette chaîne YouTube. C'est quelque chose qui me tient à cœur, partager ces endroits. Mais voilà, avant tout, ça sera vraiment vous imprégner du lieu et aussi laisser une trace de ces endroits-là. Comme je l'ai déjà dit, certains sont notés dans les livres et d'autres non. Donc laisser pour les générations futures. Et puis pour les personnes qui tomberont sur ces vidéos, les personnes inconnues, hein, voilà, se poser la question pourquoi on tombe sur cette vidéo, est-ce que j'ai pas un lien avec cet endroit, avec ce lieu, notamment si je suis pas loin, pourquoi ne pas y aller, tout ça. Donc voilà, toutes ces questions-là à se poser. Donc merci à tout le monde. Donc aussi un dernier truc, une dernière chose, ça sera des vidéos de petit format, entre 20 et 25 minutes, hein, car sur YouTube, il faut savoir qu'au-delà de 25 minutes, il faut payer quelque chose. Et puis voilà, donc on dit souvent que plus c'est long, plus c'est bon, mais voilà, dans la vidéo, plus c'est long, plus les personnes peuvent lâcher l'affaire et voilà, et se retirer de la vidéo. Et voilà mes amis, donc au plaisir, ça s'appelle l'instant d'une escapade. Donc la première vidéo va arriver d'ici quelques jours. Je vais vous amener dans un lieu. Donc ce premier lieu, c'est un lieu que j'ai pu découvrir aussi dans l'échange avec une personne qui m'a guidé vers ce lieu. Je vous amènerai à la chapelle Saint-Étienne. C'est une chapelle abandonnée au jour d'aujourd'hui. C'est une chapelle faite de pierres de calcaire. Et la première pierre a été posée au XIIe siècle. La chapelle Saint-Étienne. Voilà, ça sera la prochaine vidéo. Ah, j'ai oublié de vous dire, j'ai oublié de vous présenter la belle âme qui va m'accompagner. Osis, viens là Osis, au pied, viens ici. Elle sera tout le temps avec moi, hein, que ce soit des lieux à l'extérieur ou à l'intérieur. Voilà, assis calunnette. Mais oui, regardez, toujours suivre l'instinct d'un animal. Hein? Parce que là, sur ma chaîne YouTube, il y a une vidéo qui s'appelle Lavoir d'antan. Et ce lavoir d'antan, si je l'ai découvert, c'est grâce à la caillonnette, qui un jour, lors de la balade, elle n'est pas loin, hein, ce lavoir, il n'est pas loin. Lors d'une balade, elle s'est barrée à travers un petit bosquet. À un moment donné, j'ai entendu pouf. Oh. Donc moi-même, j'ai pénétré le bosquet. Et puis voilà, et puis au fil des branchages, tout ça, je suis tombé sur un magnifique lavoir d'antan. Et ça rejoint ce que je vous disais, ce lavoir d'antan, j'y passais à proximité depuis des années, mais je ne savais pas qu'il était là, parce qu'il était mentionné nulle part. Et donc ce jour-là, grâce à la calunnette, j'ai pu le découvrir. C'est pour ça, toujours avoir un animal lors des explorations, parce que ça peut vous avertir aussi, si une présence arrive, hein, se préparer à se justifier de notre présence sur le lieu. Donc voilà, donc la calunnette, c'est sûr et certain, elle sera tout le temps avec moi. Voilà les amis, merci de l'écoute, merci du visionnage. Ça s'appelle l'instant d'une escapade. Un instant, normalement c'est rapide, mais voilà, ça sera des longs instants qu'on va partager ensemble. Alors calunnette, qui c'est que tu es avec nous dans la forêt?